On a utilisé list view simple qui était rempli par la façon dynamique ou la façon statique. Donc pour la méthode statique, on a dit que le remplissage se fait via l'attribut size XML. Et la méthode dynamique, on a utilisé un adapter qui nous permet de lier notre list view, اللي كتسمى adapter view, مع la source de données qu'on a, quelle que soit هاديك la source de données. Mais malheureusement, à la fin, on a abouti à un résultat qui est simple, qui est une liste view avec des items. À chaque ligne ديال list view كتكون عبارة على item de type text view, يعني label du texte simplement. Supposons cette fois-ci qu'on veut personnaliser notre liste, c'est-à-dire on ne veut pas avoir simplement هنا du texte. On veut avoir par exemple فهاد l'image qu'on a, une image avec un texte. On peut bien sûr, si on fait ça, on peut modifier aussi pour avoir un lien, pour avoir un bouton, ce qu'on veut. المهم, on a deux parties. Soit utiliser les listes simples avec text view ولا layout qu'on a par défaut, soit personnaliser la liste. C'est bon? Donc, pour personnaliser la liste, on doit personnaliser l'adapteur qu'on utilise. C'est bon? Donc, on a des étapes à suivre. Voilà. Dans le cas où on aimerait que le contenu de la liste soit plus complexe, il faut définir notre propre adaptateur. Pour cela, donc, on a des étapes. La première chose, c'est définir le layout représentant une ligne de la liste. C'est-à-dire, on va essayer de créer notre propre ligne et le design ديالها كيفاش بغينا تكون واحد la ligne. غنمشيو نكريو واحد l'activité اللي غادي نحطو فيها design ديال un modèle pour représenter une ligne de notre future list view. Par la suite, on doit créer une classe اللي غادي تكون adaptateur. Donc, على حسب l'adaptateur qu'on utilise, si on travaille avec l'array adapter, on définit واحد la classe باش تكون une classe fille ديال array adapter. في وسط هذاك ال classe اللي هي classe fille ديال array adapter, on va redéfinir واحد la méthode qui est très importante اللي هي la méthode getView pour décrire quelle vue doit être renvoyée pour chaque ligne. C'est-à-dire هاد ال get view هادي هي اللي غدير لينا هذاك الارتباط ما بين هذيك ال ligne qu'on a créée et notre list view par la suite qui va utiliser هاد l'adaptateur. En effet, on doit utiliser un layout inflater qui permet de convertir un layout XML vers le vrai arbre de vue que cet XML représente. Donc, on va voir qu'on doit utiliser ce qu'on appelle layout inflater باش نشدو هاد le XML اللي عندنا نليوه مع la partie او لا مع l'activité qu'on a باش نقولوا ان هاد ال XML اللي صوبناه غادي تريبريزونتا لينا ك item في وسط list view. Voilà. Donc la méthode getView كتكون عندها واحد le prototype comme ça. هي de toute façon on va la régénérer, c'est-à-dire la redéfinir, c'est-à-dire le prototype حنا غنخليوه tel quel est, c'est la redéfinition. كما كتعرفوا la redéfinition هي انك تاخذ واحد la méthode من la classe mère وكتخلي ليها le même prototype ما كتمسوش وكتبدل le contenu, tu redéfinis comment faire في وسطها في هذاك le corps ديالها فين غنبدلو. اما le prototype, on va le laisser tel quel est. Bien sûr, on doit comprendre هاد les paramètres, c'est et ça sert à quoi, ou surtout on va les utiliser si jamais احتاجيناهم. Donc la méthode getView est appelée à chaque fois qu'un item est affiché dans la liste. Voilà, هذا هو le rôle ديال هذيك liste getView. غادي بحال كتعيط في كل création ديال ال item اللي عندي في list view, c'est-à-dire que هي اللي غادي تخليني انني نعرف اش غادي ترسم ليا في كل item. Donc هي اللي كنكونوا معيطين فيها ولا خدامين ولا دايرين الطريقه ديال باش غادي نصاوبوا هذاك ال item. نقول هنا تحط واحد الفوتو هنا تحط text view, ce qu'on veut, على حساب ديك الموديل اللي رسمنا في ال line. Voilà, donc un layout inflater, c'est quoi? Un layout inflater, on va le créer à partir de la classe layout inflater. Donc, il y a un objet permettant de convertir les éléments d'un fichier layout XML en un arbre d'objets de type view. Donc, هو اللي غيدير لينا la liaison ما بين le code XML qu'on a في layout qu'on va définir هنا في line وما بين le code اللي غيكون عندنا في Java. La classe layout inflater contient هذيك واحد la méthode inflate هي اللي غنخدموا بها pour faire cela. Donc voilà. Donc déjà, pour comprendre هذاك layout inflater, c'est quoi, خصنا نشوفوا نرجعوا لهذيك set content view اشنا هي. Donc si je passe لاي projet كريتو, quel que soit, donc je vais créer une nouvelle activité في le projet. فاش كنديرو new activity, même empty, خاويه, نسميها مثلا test. Une fois كنكريوها, comme vous voyez ici, هي c'est une classe وهنا كنلقاو فيها la méthode on create اللي بينا الدور ديالها فاش شرحنا le cycle de vie ديال chaque activité. Donc هي اللي غتعطينا شنو اللي غادي يبان عندنا au cours de la création ديال l'activité. فهنا toujours on fait appel on create ديال la mère اللي عندي et surtout ça, هذه هي دابا علاش كندويو هذه set content view. Set content view هي واحد la méthode اللي كيعطيوها لينا هما par défaut. كنعيطوا ليها هنا, on fait l'appel ليها وكنعطيو ليها كما كتشوفوا الاسم ديال l'activité XML اللي بغيناها اولا ال layout اللي بغيناه يت affiche. C'est bon? يعني هاد set content view هي اللي كدير لينا ديك la liaison ما بين هاد la classe هادي Java و ال code XML اللي غادي ت affiche. هي اللي كدير ال run ديال l'activité اللي غن afficher وها. هنا فين عطينا السميه ديال شكون هو ال design اللي بغيناه يبان عندنا من بعد في l'exécution. يعني كدير داك الترابط ما بين la classe Java وال design ديالها اللي مكتوب ب l'XML. Très bien. Donc cette méthode, ها هي كيكون عندها هنا واحد ال view. Cette méthode permet de désérialiser un fichier XML d'affichage dans une classe Java, donc à savoir une activité. C'est ce qu'on a dit. هي فاش تعطي لها هنا واحد l'activité, c'est-à-dire que هاد l'activité دابا هنا اللي عطيتها هادوك المكونات ديالها كيكونوا كلهم معروفين في وسط هاد le code Java. ف par exemple انا الا عندي هذه هي l'activité ديالي, هزيت un bouton مثلا, فاش كنهزوه نخدمو عليه, donc j'ajoute les contraintes, toujours problème ديال constraint layout, sinon je peux le changer. فاش هذا دابا في le code XML كنعطي ليه ال ID ديالو, راه فاش غادي نجي le code Java هنا فين l'activité, c'est là, lorsque j'ai défini في وسط la classe, je veux récupérer هذاك le bouton, comme vous savez tous, كندير مثلا b point virgule. فاش غادي نجي نديرو ال alt entrée pour ajouter, voilà. فاش غادي نجي هنا ندير b وندير هذيك ال find view by id r point id point وكنعطي ليه هاد l'élément هذا qui existe في وسط هاد l'activité اللي بغيت نخدم عليها. OK, هاد l'activité اللي غادي ت afficha من بعد كنخدموا بالمكونات ديالها في وسط le code Java عادي, نجيبهم بال find view by id, ن modifier ce que je veux, ن cliquer عليهم وندير الخدمه اللي بغيت et cetera. Donc هنا كنخدموا, une fois كنكتب هنا la méthode اللي عندي, كنقدر نخدم بالمكونات ديال هاد l'activité في وسط le code Java. Voilà. Cela afin de pouvoir ajouter une vue à l'écran, puisqu'une activité correspond à un écran. Voilà, donc هنايا كتعطينا باش ن afficher و كما قلنا هاد set content view كتعطينا ال view اللي غادي ت afficha ليا فاش غادي نبغي ن exécuter هاد la classe هادي. Très bien. Donc la désérialisation se fait à la création de l'activité, c'est-à-dire dans la méthode onCreate. تما فاش كنديرو هذيك la partie ديال set content view. C'est à partir du moment où le fichier XML d'affichage est désérialisé qu'il est possible de récupérer les différentes vues. Qui le compose. Donc une fois حنا تنكونوا دوزناها set content view، فحنا تنقدروا كما قلت لكم نجيبوا les éléments ديالو عاديين باستخدام les méthodes اللي بغينا، كنخدموا بهم باش نبدلوا فيهم ce qu'on veut على حساب l'exercice شنو هو. هذا بالنسبه ل set content view، يعني هي اللي كدير لنا داك الترابط ما بين ال XML وال code عندنا Java، c'est bon. هنا دابا le problème اللي كاين عندي هو set content view راها كتشبه ال inflate، واحد la méthode سميتها inflate اللي يعني ال inflate غدير نفس الدور ديال set content view. فاش تعطي لها واحد la vue، فهي بحال كتعطيك ديك la vue كتبان فوسط le code Java، كت désérialisa فوسط le code Java، بحال كنديروا liaison بيناتهم. ال problème هنا اللي غادي يكون عندنا، زعما حنا علاش غنديروا كاع هاد inflate؟ كون درنا غير set content view صافي. هنا احنا غنشوفوه هنا في ال slide: les deux méthodes permettent de désérialiser un fichier XML et d'en récupérer la vue. يعني بجوجهم عندهم نفس الهدف. فهنا bien sûr غادي on peut poser la question تاع pourquoi donc inflate؟ حنا نخدموا غير set content view بارك علينا. Mais cependant, il est préférable d'utiliser la méthode set content view si elle est accessible, comme c'est le cas dans une activité. Donc فاش تكري انت واحد l'activité عاديه بحال كي كرييتها دابا، كت set content view تقدر تخدم بها، elle est reconnue، عادي مزيان. Mais هاد la méthode هادي set content view n'existe pas toujours dans les autres classes، c'est bon. يعني الا ما كنتيش خدام على activité عاديه بحال هذه اللي خدامين عليها حنا هنا، خدامين بغينا نليو حاجه مختلفه، ماشي خدامين في وسط activité، بغينا نليو بحال دابا حنايا في قلنا غنخدموا في هذا في ال adapter ديالنا اللي هو عباره على classe، هو فين غنكريي واحد la méthode اللي بغات تجيب المكونات ديال واحد ال XML، بغات désérialiser فيها هذاك ال XML عاد نخدموا به. فهنايا انا خدام غير في وسط une classe، في وسط هذيك la classe اللي هي ماشي activité، ما غاديش تعرف لك set content view، فانت غتستخدم البديله ديالها اللي هي la méthode inflate، c'est bon. Donc تما فاش غنحتاجو نخدمو ب la méthode inflate، فاش نبغيو نخدمو بهاد la méthode، هاد la méthode كاينه في وسط واحد ال classe layout inflater. Donc حنا كنكريو في الاول objet من هاد la classe على قبل ان عندنا الغرض بهاد la méthode inflate اللي قلنا الدور ديالها هو انها désérialiser ليك داك ال view XML في وسط le code Java. Très bien. Est-ce que vous avez compris? Donc هاد هنايا عطيتكم المكونات الاساسيه اللي كاينين عندي او les éléments اللي جداد اللي كاينين عندي باش نقدر نخدم على la personnalisation des list view. Donc si je récupère, si je fais un résumé، كنقولوا بالنسبه لينا list view simple غنحتاجو فيها، je peux même voir le cours بلاتي، voilà، نديرو le cours ديال المره اللي فاتت 3. La dernière fois اننا pour utiliser list view بالطريقه ديال dynamique، نخدموا على ال remplissage dynamique، غنحتاجوا لواحد l'adaptateur، وداك l'adaptateur هو اللي كيدير لينا la liaison ما بين la source de données وما بين هذاك ال list view ديالنا. كيجيب المعلومات من la source de données وكيخليهم يتافيشاو لينا في list view ديالنا بواحد الطريقه معينه تقبلها هذيك ال list view. فهنا donc فاش كنكريو ال adapter، كما كتشوفوا كنعطيو له l'activité فين كاينه عندي list view وكنعطي ليه ال layout. هاد ال layout قلنا هو الشكل اللي بغيناه يبان فيه هذاك ال item ديال list view، يعني voilà، هو نشوف هو هذا الشكل اللي بغيتو، واش بغيتها بحال هادي، واش بغيتها فيها تصويره، واش بغيتها فيها شي bouton هنا، des étoiles، et cetera. Donc اللي كيهتم ليا بال design ديال ال item تاع chaque ligne في ال list view هو هاد layout هذا اللي كاين هنا. و bien sûr من كيجيب المعلومات؟ كيجيبهم من هاد la source de données اللي كاينه عندي هنا، اللي كان خصني نكون déjà définitها. فحنايا في list view simple خدمنا على layout prédéfini، ها هو درنا simple list item 1. اللي بغى يشوف كاينين وحدين اخرين، ماشي غير هو. كاين item 2, كاين بزاف les radio boutons, checkbox, et cetera. Donc هذا فاش تخدم على layout prédéfini, فانت كتكون مقيد بال design اللي غيعطيك. فمثلا فاش تنخدموا ب simple list item 1, كي قلنا حنا حدو غادي يعطي لينا هاد design, يعني des text view اللي هما des labels, فهمنا. اما دابا l'objectif ديالنا بغينا نبدلو هذاك ال design, يعني حنا فاش غنجيو نشوفوا شكون خالق لينا المشكل, هو هاد ال layout هذا اللي كاين هنا. هاد layout اللي كاين هنا prédéfini, حنا ما بغيناهش, غنصاوبو دابا واحد ديالنا جديد. Donc داكشي باش المرحلة الاولى اللي غتكون هي نمشيو نصاوبو حنا واحد layout ديالنا, واحد la ligne, واحد الشكل, واحد le modèle اللي بغيناه تبان فيه كل item من list item. ملي نصاوبوه غادي نمشيو نحتاجو ما دابا هاد الا جيتي خدمتي بال adapter عادي ما يقبل لك غير ال prédéfini. باش انت تكتب adapter حاط فيه واحد layout مختلف personnalisé, غنحتاجو même حنا ال adapter ديالنا ما نجيبوش من la classe array adapter ولا اي classe adaptateur direct, mais غنحتاجو اننا نجيبوه من واحد la classe حنا اللي صوبناها. فاش غندخلو حنا نصوبوها, غنمشيو ليها اللي مكلف لينا بال layout, اللي هي هذيك la méthode get view, هي هادي, باش نقول لها voilà, ها انت سيري خدي داك ال ligne اللي عندنا, le modèle, وديري كذا وجيبي كذا حطيه هنا ونقادو حنا داكشي اللي بغينا. فاش نبغوا نقادو حنا داكشي اللي بغينا, غنحتاجو اننا نخدمو ب layout inflater على قبل انني باش ندير liaison, حيت دابا خدام في وسط une classe, باش ندير نجيب هذيك ال layout اللي صاوبت انا عندي, désérialiser انا في ال classe ونخدم به ونوري كل حاجة فين تحط. غنحتاج ديك الساعة نخدم la méthode inflate حيت ما تخدمش ليا set content view, تفهمنا. Une fois حنايا كندوزو هذا الشيء, فغنرجعوا من بعد le code ديالنا العادي اللي هو غنكريي واحد l'adaptateur, ولكن ماشي adaptateur من array adapter, هاد المرة نكريوه من la classe اللي صوبنا حنا, وهنا غنعطيو له السمية ديال layout جديد ديالنا. يعني bien sûr تتكون la source de données, اللي هما المراحل الثلاثة تاع المرة اللي فاتت. تنعطيو la source de données, كنصاوبوا l'adaptateur, كنكريو adaptateur اللي مناسب لينا. في هذا le cas دابا غنكريوه من داك la classe adapter اللي غنصاوبو حنا, نعطيو ليها ال layout اللي بغيناه يديفينا pour chaque ligne, و après نديرو عاوتاني set adapter باش نليو list view ديالنا مع l'adaptateur. Donc هادشي غادي يبقى كله مع ال différence تاع اننا حنا اللي صوبنا l'adaptateur. هذا هو الفكره, باش نصوبوا l'adaptateur خص يكون عندي ال layout ديالي.